Berarti itu eskavator tidak turunnya bukan dari sini ya. Dia Assalamualaikum, Sampurasun. Masih bersama Bangun Channel. Kita dukung program-program ADM demi Jawa Barat Istimewa. Jangan lupa subscribe ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, Bangun sudah ada di Kali Buek lagi ya teman-teman ya. Karena saya mengejar eskavator ini akan menyeberang ke sini ya teman-teman ya. Jadi ternyata benar. Sekarang dia udah ada di seberang dari Talang ya teman-teman. Nah itu di sana tuh ada Talang ya teman-teman ya. Nah dia udah turun ke sana teman-teman. Jadi dia mutarnya dari sana ya teman-teman ya ternyata ya. Oke teman-teman, jangan lupa subscribe, like, dan komen ya teman-teman. Terima kasih kepada yang sudah subscribe, dan belum subscribe juga saya doakan semoga dipanjangkan umurnya, dimurahkan rezekinya, dan disehatkan badannya. Amin amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, kita lanjut dan mari kita nonton. Jadi di atas Talang sana udah ada bosnya, jadi ditungguin sama bosnya ya teman-teman ya. Nah ini dia sedang mengaduk-aduk, entah nanti dia turun ke sininya dari mana saya belum tahu ya teman-teman ya. Oke teman-teman, jangan lupa subscribe ya. Tadinya saya mau ngambil dari atas ya, karena ada bos dari eskavator ini, terpaksa saya turun dan mengambil dari bawah teman-teman. Jadi eskavator ini udah ada di seberang ceritanya ya teman-teman. Untuk nanti dia turun ke sini kita lihat aja selanjutnya ya teman-teman ya. Karena kalau kita pikir-pikir dia turun dari sana, saya rasa nggak bisa ya teman-teman. Jadi itu harus diuruk dulu baru dia bisa turun.
Nah, itu kalau dia ke sana teman-teman, itu kebun ya. Itu kebun kangkung, kebun bayam. Jadi macam-macam ya teman-teman ya. Itu sayur-sayuran ya teman-teman.
Oke teman-teman, ternyata saya baru dapat beberapa menit. Ekskavatornya langsung berhenti ya teman-teman, langsung istirahat. Dia ngelihat bosnya sudah pulang, dia juga ikut pulang teman-teman, operatornya. Oke teman-teman, kita lanjut aja dan kita ke kampung Gondrong dulu. Kampung Gondrong sampai 4:30 ya teman-teman ya. Oke ya teman-teman ya, kita sambil ngabisin waktu kita ambil gambar sekalian ya teman-teman ya. Berarti itu ekskavator tidak turunnya bukan dari sini ya, dia muter dari sana ya teman-teman ya. Oke teman-teman, saya cukupkan video saya dari sini ya teman-teman ya, dan nanti kita lanjut ke titik yang lain ya teman-teman, karena memang di sini baru jam segini ekskavator dia punya operatornya pulang ya teman-teman ya. Jadi kita tutup sampai di sini dan nanti kita lanjutkan di tempat yang lain ya teman-teman ya. Oke, jangan lupa teman-teman subscribe, like dan komen. Terima kasih kepada yang sudah subscribe, dan saya doakan semoga dipanjangkan umurnya, dimurahkan rezekinya, dan disehatkan badannya. Amin amin ya robbal alamin. Oke teman-teman, mari kita nonton. Semoga teman-teman terhibur adanya video dari Bang Gun, yang mana ini masih di sekitaran Kali Buek ya teman-teman ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.